ready for the most exciting fight sport in the world. Here at the Max Muaythai Stadium, we have satellite link-up to 168 countries and live internet streaming worldwide. ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดรายการต่อสู้ระดับโลกส่งสัญญาณภาพผ่านดาวเทียมไปยัง168ประเทศทั่วโลกจาก Max Muaythai Stadium พัทยาและสามารถรับชมผ่านอินเทอร์เน็ตสตรีมมิ่งทั้ง Max Muaythai Mobile App ได้ทั่วทุกมุมโลกและขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการ The Champion มวยไทยตัดเชือกและพบกับ2พิธีกรกายและแซม Max Muaythai สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ Good evening สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Champion มวยไทยตัดเชือก Welcome to Max Muaythai Stadium and this is the Champion Muay Thai Welcome ladies and gentlemen to the Champion Muay Thai 4-man tournament presented to you by the Max Muay Thai team every Saturday night 6:25 p.m. and your host for tonight this is Guy Warawat and I am Sam Max Muay Thai สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านนะครับและกราบสวัสดีพี่แซมด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Champion มวยไทยตัดเชือกช่องสปริง26ครับ 18:25 นาทีแบบนี้สดตรงจากแม็กซ์มวยไทยพัทยาสเตเดียมนะครับและอยู่กับผมครับกายวรวัฒน์ต่อเจริญสุขเอาละครับและสัปดาห์นี้นะครับเป็นการชิงแชมป์รุ่นพิกัดน้ำหนัก 58.5 กิโลกรัมครับBrace yourself for 7 fights of the unique 3 rounds of Max Muay Thai action. Tonight you are about to witness the 58.5 kg tournament championship where 4 Thai fighters battling it out for the ultimate prize of 50,000 baht cash and the champion belt. And now let's check out tonight's lineup. เอาละครับและตอนนี้12ขุนพลมารอท่านผู้ชมอยู่แล้วเราไปพบกันเลยดีกว่าครับ Our first fight tonight is the first semi-final of the 58.5 kg tournament championship. We have ศักดิ์ นรงค์ ช.เดชา and his opponent เบียร์สดพราน26 Our second semi-final fight we have เพชรนรินทร์ เสถียร มวยไทย and his opponent in the red corner แสนศักดิ์สิทธิ์พนัญเชิง Our third fight tonight at 63 kg we have เพชร สิทธิ์มนชัย and the 63 kilogram champion เพชรเมืองลุมสิทธิ์ครูเพียรOur fourth fight tonight at 52 kg we have Muhammad RCC from Malaysia and his opponent จิรกิจแก้วสำริด from Thailand Our fifth fight tonight at 62 kg we have กันพิชิต สิงหเดชายิม the 63 kilogram champion ฟ้าเป็นหนึ่งสิทธิ์สนทิเดชAnd our sixth fight tonight at 56 kg we have องภพ ท.พราน 49 and his opponent in the red corner เพชรยโสดาบรันสารคาม And our seventh bout tonight is the final fight of the 58.5 kg tournament championship. Who will be the champion? Let's stay tuned to find out. และคู่ที่7ของเรานะครับคือคู่ชิงแชมป์ของเรานั่นเองนะครับ Alright, let's get this party started. Our first fight tonight is the first semi-final of the 58.5 kg tournament championship. และตอนนี้นะครับขออนุญาตเปิดสังเวียนความมันนะครับด้วยรอบรองชนะเลิศในคู่ที่1นะครับรุ่นพิกัดน้ำหนัก 58.5 กิโลกรัมในมุมน้ำเงินนะครับคนนี้มาจากจังหวัดราชบุรีสังกัดค่ายป.ปรัชชัยเจมส์เจ้าของฉายาขุนเข่าเสียบอกครับIntroducing our first challenger, he fighting out of the blue corner tonight, representing Ratchaburi Province, training out of Paul Pranchai Gym, with professional records of 62 fights and 41 victories. Ladies and gentlemen, please welcome ศักดิ์ นรงค์ ช.เดชาLadies and gentlemen, welcoming your first challenger, representing Ratchaburi Province, training out of Paul Pranchai Gym. Put your hands together and welcome ศักดิ์ นรงค์ ช.เดชา และนักชกในมุมแดงครับคนนี้มาจากจังหวัดสุรินทร์
สังกัดค่ายพราน 26 เจ้าของฉายาจอมดีเดือดเมืองฉางครับ And his opponent in the red corner coming from Surin Province, training out of Pran 26 Gym with professional records of 40 fights and 26 victories. Ladies and gentlemen, let's hear for Biasot Pran 26. And entering the ring right now is your red corner, representing Surin Province, training out of Pran 26 Gym. Put your hands together and welcome Biasot Pran 26. Welcome everyone to the Max Muay Thai Stadium in Pattaya, where we're all set for our Saturday night feature, the Champion 4-man tournament. The format, 4 Thai fighters start off in 2 semi-final fights, fights number 1 and 2. And the winners of those 2 fights will meet again in fight number 7 tonight to see who's going to walk home with 50,000 baht and the champion belt. This week's weight, 58.5 kilos. Our first 2 fighters in the ring, now ready to get the first semi-final underway. Introducing first in the blue corner, Saknarong Ban Rai Monta. His real name Saknarin Plai Muang, from Rapari to the west of Bangkok. 22 years of age, 170 centimeters tall. He's had 62 fights, 41 wins, 1 draw, 20 losses. His last 2 fights to Max, a first round KO win of a Sankeng So Saknarin and a points loss to Yutana Film Krong Sang Extra Coal. He trains and fights out of Paul Chai Gym in Rapari. He's trained by Nopadon Pakdi Si Santisuk and managed by Pon Tamrut Tree Planchai Jai Chan Suk Kit and Nopadon Pakdi Si Santisuk. And his opponent in the red corner, Biasot Pran 26. He's from Surin, 22 years old, stands at 163 centimeters, has 40 fights, 26 wins, 1 draw and 13 losses. His last 2 fights here at Max, he had a points win against Mongkong Yut, Sabai Ta Farm Plok Ta. And his last fight here at Max, a points win against Sansak Sit Pananchern. He trains and fights out of Pran 26 in Nakhon Ratchasima, where he's trained by Natkiet Pran 26 and managed by Pa'a Ranin Don Hom. So both fighters in the orthodox style for this one. Anyone that regularly watches the Champion show will know our normal Saturday afternoon commentator, Mr. Dorian Price, normally predicts the winner and he normally gets it wrong. He's not here tonight. He has predicted Biasot Pran 26 in the red corner. Predicts the losers then. Yeah, pretty much, but you never know. He does have the odd moment where the stars align or something bizarre happens in the universe. Could be that he's not here tonight. He might get the win tonight. You never know. Stranger things have happened. So both fighters, as I said, in the orthodox stance. More of a patient start from Biasot. Yeah, sitting back here, having a good look at his opponent. He's got the points win over Sansak Sitpananchern. Sansak is in the red corner in our second semi-final. That doesn't always mean that he's beaten once. He's going to beat him again, though. He's got to get past this fight first as well. Looking dangerous when he opens up here, Biasot. Being very nonchalant at the moment, Saknarong. The referee wants to see more action here. It's almost like these two are pacing themselves for 6 rounds already. Always that chance for even more rounds if it does go to a draw as well. We do get that quite a bit here. We've seen several 8-round tournaments. That's always testament to good matchmaking, close matchmaking. Always try and make the tournaments as close as possible, as even in terms of the fighters in it. Oh, beautiful knee there from Saknarong. So minute 10 here in the first round. Still very patient start from both here.
You see the ref there just trying to keep both fighters motivated. Good takedown that time from Birsot. Saknarong just trying to go to the body there with that straight right. Oh! Takes an elbow return. Oh! Good elbow, strong knee there from Saknarong. So coming down to our final seconds now here in the first round of our first semi-final fight. Good body kick there from the blue corner. End of round one. สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 7 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App download now on iOS and Android Here we go, coming into the second round of our first semi-final on tonight's show. Saknarong Pran 26. Saknarong Chordecha in the blue corner. Birsot Pran 26 in the red corner. See some of the highlights. Patient start in that opening round. But looking dangerous when they did open up there. Birsot going for those body kicks. Took a beautiful elbow-knee combination towards the end of that round from Saknarong. Should start to see this fight really explode to life now, I would imagine. Strong kick there from the blue corner. Keeping his balance well as well. Good knee in there. Good defense inside the clinch. He's not in it height-wise, but he just seems to have the longer limbs to me, Saknarong. I don't know if I'm imagining that or not. In the clinch. Good knee from Birsot now. Birsot starting to come on strong here. Still good balance there from Saknarong. Yep, good positioning now from him in the clinch. All about getting that dominant position where you can get that space, get more leverage into your knees than your opponent. Good left hook to the body there. Nice long knee from Saknarong. Big knee from Saknarong again. Going for the takedown there, Birsot, but Saknarong managing to recover there to kind of finish on top as well. Oh, been punishing the body there, Birsot. Yeah, good punches and knees. Got that tight lock there in the clinch. Birsot getting up with a few knees out. Good strong knee again there from the blue corner. Birsot coming in with some good knees now, though. So a minute to go here in the second round. Beautiful long knee again there from Saknarong.
See Saknarong's corner telling him to start working those elbows as well once he gets in that clinch. Unsettle Beersot a bit with those if he can. Big jumping knee from Beersot there. Beersot immediately pushing forward. Looking good here in the clinch towards the end of this round, Beersot. Seconds to go here in the second round. Both hammering the knees in hard here, just getting turned a bit in the clinch there, Saknarong. End of round 2.สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 7 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android Here we go, coming to the third and final, potentially final round, I should say, of our first semi-final fight. Saknarong, Chh Decha there in the blue corner. Beersot Pran 26 in the red. See those stabbing knees there from Beersot. Working the elbow from him there as well. Nice jumping knee from him there. Still everything to go for here though in the final round. Corner of Saknarong telling her just to keep pushing forward throughout this third round. Very, very important to get a big score in this round. Not think about whether or not you've got another fight. If you don't push forward enough, it's too late. Yeah, it doesn't seem like either fighter is that far ahead either. No. Good kicks. Oh. Sharp punches now from Saknarong. Really body looking fired up scoring here. Well there as well. Sharp knee from him there. Again, the body kick. Kept his balance well there. Definitely listening to his corner's advice there. Yeah. Come out hard here in the third. Into the clinch now. Beersot trying to make a bit of a rally in the clinch, but just getting out, scored again there. Still a long way to go yet in this round though. Yeah, it's going to be interesting to see if Saknarong can keep up this pace. Got the low lock now, pumping knees in. Beersot coming in with a few good knees though. Another good knee from Saknarong there. Beersot with a good lock now though. Needs to work though. Just halfway through the third round now. Oh, good jab and knee there. Hard left hook from Saknarong. No lock again now. Smothering Beersot there. Yeah, just seems to be one step ahead of him inside the clinch. Beersot with a low lock now. Not able to really get off with anything there though. It's Saknarong that's pushing forward again here. Yeah, a lot more output from the blue corner. We've got 1 minute to go. Unless we get the fourth round. Running away here. I'm surprised he's not got a warning here, Beersot. They will warn you here if you go back too much. Able to get the takedown that time, but not before taking a flurry of knees there from Saknarong.
30 seconds to go. Yeah, Beersot hanging back. Looks like he thinks he won it. He's in that control of the ring. He could be ahead, but you can't afford to take that risk here at Max. Especially with the entry to the finals on the line. Both fighters just circling around each other now, trying to burn down the last few seconds. There's about to end the final round. We could get a draw here. Beersot looking confident that he's won himself the fight, but have to wait for the referee to collect the judges' scorecards. See some of the highlights in the meantime. Good work at the end of that round from Beersot. Hammering those knees in. Getting that takedown as well. Before we go to the judges' decision, and now it's time for Fight the Prize. Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action. Watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores. No prize. Max Muay Thai mobile app. Alright, ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecard. For the winner, blue corner, ศักดิ์นรงค์ ช.เดชา คุณผู้ชมครับศักดิ์นรงค์ ช.เดชานะครับจะได้เข้าไปในรอบชิงแชมป์ในคู่ที่ 7 นะครับ and ศักดิ์นรงค์ ช.เดชา has become our first tournament finalist. Stay tuned. We will fight his opponent after the break, and this is the champion Muay Thai.สนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 7 รายการบน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศ Returning to the champion Muay Thai 4-man tournament in the second semi-final of the 58.5 kg tournament championship. รอบรองชนะเลิศในคู่ที่ 2 นะครับกับรายการ The Champion มวยไทยตัดเชือกร่วมมีกระน้ำหนัก 58.5 กิโลกรัมในมุมน้ำเงินครับคนนี้มาจากจังหวัดอุบลราชธานีสังกัดค่ายศักดิ์ธานีเสถียรมวยไทยเจมเจ้าของฉายาไอ้หมัดปืนใหญ่ครับ
Introducing our third challenger, he fighting out of the blue corner tonight, representing Ubon Ratchathani Province and training out of Saktani Satien Muay Thai Gym with professional records of 92 fights and 56 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Phech Narin Satien Muay Thai. Ladies and gentlemen, welcoming your third challenger, representing Ubon Ratchathani Province, training out of Saktani Satien Muay Thai Gym, aka the Cannon Punches. Ladies and gentlemen, please welcome Phech Narin Satien Muay Thai. และนักชกในมุมแดงนะครับคนนี้มาจากจังหวัดมหาสารคามสังกัดค่ายสิทธิ์พนันเชิงเยี่ยมเจ้าของฉายามหาการเมืองตักศิลาครับ And he's opponent in the red corner representing Mahasarakam Province and training out of Sit Panan Chang Gym. He holds a professional record of 68 fights and 49 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Sansap Sit Panan Chang. And entering the ring right now is your right corner, representing Mahasarakam Province, training out of Sit Panan Chang Gym. Put your hands together and welcome Sansap Sit Panan Chang. So moving on now to our second semifinal matchup for tonight's 58.5 kilogram champion Muay Thai tournament. Introducing first in the blue corner, Phech Narin Satien Muay Thai. He's from Ubon Ratchathani, 24 years old, stands at 170 centimeters, has 92 fights, 56 wins, 5 draws, and 31 losses. His last 4 fights here at Max, he had a second round KO loss against Yim Sukar from Cambodia. A points win against Yod Awut Pet Rambo. A first round TKO win against Pet Dam Luk Wang Chompu. And his last fight here at Max, a points loss against Fenta Sit Siaprem. He trains and fights out of Saktien Muay Thai Gym in Bangkok, where he's trained by Pet Suchip Saktani and managed by Virat Tani. His opponent in the red corner. Doesn't look like I've got his opponent's profile here. His opponent Sansak Sitpananchern. Does look like we're missing his profile, Sansak. 49 fights, 2 draws, 49 wins, 2 draws, 17 losses in his career, 167 centimeters tall. I was looking at you instead of TV. I was going to say you got some really good memory. I have got a strange memory for the most significant things, but it was actually shown on the screen there, so wouldn't be surprised myself to remember something like that though. I'm totally useless. Aggressive start from Phech Narin. He does love to fire in the hard shots. Quite game, sometimes too game for his own good. Yeah, a lot quicker to get things started here, these two fighters, than what we saw in our first semi-final fight. Sansak just sitting back, taking a look at him at the moment. Good right, left of the body from the southpaw Sansak. Hard long knee from him. Good knee there from Sansak. Oh, beautiful kick from Sansak there. Into the clinch now.
Sharp right to the body, left hook combination there from Petner in there. Starting to open up with some knees now inside the clinch. He's fighting like a fighter that doesn't think about there being 6 rounds or possibly 8 rounds. But sometimes it might work to his advantage if he get the early knockout, not take a lot of damage. Some fighters are just geared up to fight like that. I mean, we have on the card tonight, Pet Yasol, Dab Rancer coming in the main event. Now he could fight 10 rounds probably and still look hardly out of breath. Whether or not Petnerin is that style of fighter, though, we'll find out as the fights go on. Good elbow there from Sansak. So a minute to go here in the first round. Oh! Well, got a high kick there, Sansak. Luckily for Petnerin, he had that glove up there, just defending well. Good high guard from him. Oh, good left hand there from Sansak. There's that high kick again. Using the ropes a little bit to help himself there, though. The referee warning him about using the ropes, taking advantage of your opponent that's seen in Muay Thai. So 2 good solid knees that time from Petnerin across the back there of his opponent. Oh! Good left hook, big right, solid punches now from Petnerin. Sansak trying to fight his way out of trouble here. Looking a little bit shaky over there in the corner for a second. Yeah. So shipping a lot of shots there. End of round 1.สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 7 รายการบน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android So coming into the second round of our second semi-final fight on tonight's show, Petnerin Setien Muay Thai in the blue, Sansak Sitpanan Chang in the red. See some of the highlights. There was that beautiful left hook there. But throughout the round, Sansak going for those high kicks. Hasn't landed with anything clean though, just yet. But there's that left hook straight right from Petnerin. Here we go, round number 2. Good knees coming in there from Petnerin. Just smothering the face of Sansak there. Sansak in that sharp left kick again there. Petnerin looking for the hand. Then scoring some big punches here, but Sansak just trying to find an opening for the elbow there. If anything's going to keep the fighter off that's coming in swinging hard with the hands, it's a strong elbow. Good knee there from Petnerin. Keeping that head buried in the chest there of Sansak, working those knees. A lot more output from Petnerin inside the clinch. Oh, beautiful reaction from him there as well. Good work again in the clinch there from Petnerin.
Sansak just losing his way a bit here, struggling at the moment. Good positioning from Sansak, from Petnarin, sorry, again they're throwing down Sansak quite easily there. So minute 15 on the clock here in the second round. Again, easily throwing down Sansak. Sansak still relying on that left high kick. Good knee there from Petnarin again. Again, definitely the better of the knees coming in from Petnarin at this point. Sansak struggling to get past the push kick there of his opponent. The punches coming in. Oh! A fast high kick from Sansak there again. Cannot afford to drop that right arm too much there, Petnarin. Good elbow from him there though. Oh, strong kicks now from the red corner. End of round one. สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 7 รายการบน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App Download now on iOS and Android. So coming into the third and final round now. Put that in there in the blue corner. Sansak in the red. Check out some of the highlights in a second here. See Sansak going for that left high kick, but leaving himself open for the left hook himself. Inside the clinch, petting that in, working the knees, getting the takedowns. Starting to look a little bit ragged there towards the end of that round, Sansak. The last minute attempt there for them left high kicks. Here we go, round number 3. Are we going to get an extra round, or are we going to see one of these two go through to face Saknarong Chordecha later on tonight? Some strong kicks from Sansak towards the end of that second round. Before that though, he'd been a little bit, looked a little bit lost. Both working hard in the clinch there. Petnarin off balancing Sansak again. Good knee from Petnarin. There's that fast kick from Sansak again. Trying for the defense. Sharp kick from Sansak again. Oh, there's that kick again there. Just needs to look careful with walking onto them. Petnarin, good kick from him there. Solid knees now coming in from Sansak.
Definitely a slow burner, Sansak, coming to life here in the third round as well. Petting it in, starting to slow down at the same time. Oh! Just not getting the knees off like we saw him in that last round, petting that in. Halfway through the third round here. Good left hook there from Petnering. Making Sansak miss that time. Great counter. Not that time though. He's blowing hard here, Petnering. Yeah. Open mouth. Sansak needs to jump on that though. Hard left to the body from Sansak. Even if Petnering does make it to the finals, you got to wonder how those body kicks are going to affect that arm. They're taking a lot of punishment on the right side. Nice kick from Petnering there. Sansak trying to push forward now. Petnering getting through with the knees. 35 seconds left in this third round here. Better balance that time from Sansak. Yeah, just going to try and chop the leg out there. Petnering. Push back a bit now, Petnering. Good knee from him there though. Oh, beautiful counter, get hooked there. Swaying back out of range of the kick again. Big kick across the back there from Petnering on the bell. So we'll wait for the referee to collect the judges' scorecards before we get our final decision. We'll check out some of the highlights from that third round. Petting that in, starting off strong in that third round, but as the round went on, started to slow down a little bit. Sansak started to turn things up. Did he turn up enough though? We will find out very shortly. We're going to get the bonus round first, end the decision.ดูเดือดจริงๆนะครับคู่นี้ก่อนจะไปฟังผลการตัดสินเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า Alright and now it's time for Fight the Prize Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action. Watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores. Fighters for blue and red corner Max Muay Thai mobile app. มุมแดงและมุมน้ำเงินนะครับรับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์คนละ 5,000 บาท Both boxers win a fighter prize of 5,000 baht each. Alright, ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, Petnering Satien Muay Thai. คุณผู้ชมครับเพชรนรินทร์เสถียรมวยไทยนะครับจะได้เข้าไปในรอบชิงแชมป์ในคู่ที่ 7 and เพชรนรินทร์เสถียรมวยไทย has become our second tournament finalist. Stay tuned. He will come back and fight with ศักดิ์นรงค์ ช.เดชา in the final fight of the night. Alright, ladies and gentlemen, you don't go anywhere. We will come back after the break, and this is the champion Muay Thai.สวัสดีค่ะ น้องสิน Max Ring Girl 2019 ค่ะ ชม Max มวยไทย 7 วันเต็มได้ที่ช่อง Spring 26 ค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะรับรองว่ามันจะเกี่ยวแน่นอน เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มัน ยาง ปาล์ม ข้าวโพด และผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศ
นุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 7 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android. Welcome back to the Champion Muay Thai 4-man tournament. And now we have a fighter for the final fights of the 58.5 kg tournament championship. We have Nรง ช.เดชา He will clash with เพชรนรินทร์ เสถียร Muaythai. But now we will let our tournament finalists take a break to recover. And in the meantime, we will have 4 more ultimate fights. คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราได้คู่ชิงแชมป์แล้วได้แก่นรงค์ ช.เดชาจะเจอกับเพชรนรินทร์ เสถียร มวยไทยทั้งคู่นะฮะจะไปซัดกันต่อในคู่ที่7นั่นเองเอาละครับแล้วตอนนี้เรามาดูคู่ที่3กันดีกว่าเริ่มมีกันน้ำหนัก63กิโลกรัมในมุมน้ำเงินครับคนนี้มาจากจังหวัดราชบุรีสังกัดค่ายสิทธิ์มนชัยเจียมOur third fighter is 73 kg. Introducing our blue corner coming from Ratchaburi province. He training out of Sit Monchai Gym with professional records of 82 fights and 59 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Pet Sit Monchai. Welcome to your blue corner, coming from Ratchaburi province, training out of Sit Monchai Gym, 82 professional fights and 59 professional victories. Let's hear for Pet Sit Monchai. และนักชกในมุมแดงครับคนนี้มาจากจังหวัดยะโสธรดีกรีแชมป์มวยไทยตัดเชือกรุ่นมีกันน้ำหนัก63กิโลกรัมสังกัดค่ายสิทธิ์ครูเพียรเจียมเจ้าของฉายาศอกขวานเมืองอำนาจครับ And his opponent in the red corner coming from Yasothon province. He's training out of Sit Krupian Gym with professional records of 80 fights and 50 victories. He is the 73 kg champion and well known for his deadly elbows. Ladies and gentlemen, please welcome Pet Muang Lum, Sit Krupian. Oh, maybe not, of course, but I'm champion. And entering the ring right now is the 63 kg champion representing Yasothon province. Let's hear for Pet Muang Lum, Sit Krupian. So moving on to our third fight now on tonight's show. Part of our regular card here at the Max Muay Thai Stadium. Thailand taking on Thailand in the 63 kilogram division. And introducing first in the blue corner, Pet Sit Monchai. He's from Ratchaburi, 18 years old, stands at 177 centimeters. Has 82 fights, 59 wins, 2 draws, and 21 losses. His last 4 fights here at Max, he had a first round KO win against Pet Fairo, Mark Muay Thai. A first round KO loss against Kanong Suk Pet Jadon. A first round KO win against Kanong Suk Pet Jadon in the following fight, followed by a first round TKO win against Zhang Jinhu from China. He trains and fights at a Sit Monchai Gym in Kanchanaburi, where he's trained by Sing Suk Sit Monchai and managed by Punasak Sit Prasert. His opponent in the red corner, Pet Muang Lum, Sit Krupian. His real name, Banya Chao Wang, comes from Yasothon, northeast Thailand, 17 years of age, 178 centimeters tall, had 80 fights, 50 wins, 6 draws and 24 losses. Last 4 fights at Max, a points loss to Linglom Sitpananchern, a points loss to Detpay MTM Academy, third round TKO win of a Rakang Tong Toto Nao, and a points win of a Nurpayak Morachapat Chiang Rai, followed by a points win of a Petpupan Sit or Chai to win the champion tournament belt. Trains and fights at the Sit Krupian Gym in Yasothon, where he's trained by Pichet Malapan and managed by Pian Jantanet.
another Southpaw versus Orthodox fight for this one. Southpaw stands for Pet, Muaythai in the blue. Strong inside low kick there from the red corner. Muaythai style, typically they normally come out quite aggressive with the hands and low kicks. Slowly inching his way forward here, Pet. Oh. Going for the low kick there, but good push kick reactions from Pet Mung Lum. Again, Pet just that time scored with that right body hook. Good timing from him. Oh, the low kick going in there though, and Pet Mung Lum taking an 8 count already here. He looks like he's in a lot of pain over there already. Unable to put the weight down on that right leg. Still got a long way to go here in the first rounds. Yeah, it's not looking good for him here. Pet coming in for the kill here, understandably. Fast kick there from Pet Mung Lum, coming in with the elbow now. Took a right, hard left hand there. Pet Mung Lum, another hard low kick there. And a lot of pain there as he goes down. That's going to be it. All over in the opening round. So picking up another first round TKO victory here. 4 out of his last 5 fights, Pet Muaythai. See some of the highlights from that first and only round. There's the first knockdown. Just caught him with that low kick as he went to put the weight back on that right leg. Managed to get up for the count, but it was only a matter of time before Pet went back in for that rear leg.ปิดเกมแล้วจริงๆครับคู่นี้ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน and that was the first fight that ended by knockout, and now let's check out the final prize. Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action. Watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores. No prize. Max Muay Thai mobile app. Ladies and gentlemen, after just 1 round of action and the winner by way of technical knockout, Blue Corner, Pet Muaythai. อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนครับช่วงหน้านักชกไทยจะปะทะกับนักชกจากประเทศมาเลเซีย Don't go anywhere. Next fight, Thailand takes on Malaysia. This is the champion Muay Thai.ไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศ สวัสดีค่ะ น้องสิน Max Ring Girl 2019 ค่ะ ชม Max มวยไทย 7 วันเต็มได้ที่ช่อง Spring 26 ค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะรับรองว่ามันจุกเกี่ยวแน่นอน
สนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 7 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Welcome back to the Champion Muay Thai show and our fourth fight tonight. Thailand takes on Malaysia. คู่ที่ 4 ในค่ำคืนนี้ครับศึกไทยปะทะมาเลเซียรุ่นพิกัดน้ำหนัก 52 กิโลกรัมในมุมน้ำเงินครับคนนี้มาจากประเทศมาเลเซียสังกัดค่าย KU Kelat Gym. Introducing our blue corner representing Malaysia. He's training out of KU Kelat Gym with professional records of 30 fights and 20 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Muhammad Al-Sisi. Ladies and gentlemen, welcoming your Malaysian warrior. He's fighting out of the blue corner tonight. He's training at KU Kelat Academy. Put your hands together and welcome Muhammad Al-Sisi. และนักชกในมุมแดงนะครับคนนี้มาจากจังหวัดเชียงใหม่สังกัดค่ายแก้วสำริดเจียม And his Thai opponent in the red corner coming from Chiang Mai province and training out of Keo Samrit Gym with professional records of 38 fights and 26 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Chirokit Keo Samrit. And entering the ring right now is your Thai fighter, fighting out of the red corner coming from Chiang Mai province. Let's hear for Chirokit Keo Samrit. So moving along now to our fourth fight on tonight's show. Our only international event as well. Thailand taking on Malaysia in this one in the 52 kilogram division. And introducing first in the blue corner, Mohammed Azizi. He's from Malaysia, 20 years old, stands at 158 centimeters, has 30 fights, 20 wins, 1 draw, and 9 losses. He trains and fights out of KU Kelat, where he's trained by Hafil and managed by Loong. His opponent in the red corner, Chirokit Keo Samrit. Real name, Patapon Kitgantawan, 17 years of age, from Chiang Mai, northern Thailand, 160 centimeters tall. He's had 38 fights, 28 wins, 2 draws, 8 losses. His last 4 fights at Max, a points win over Yawachon Pet Rambo, a points win over Ekachai Chorchanatip, a draw against Thongsak Pran 26, and a second round TKO win over Junior Kunwang Luang from Laos. Trained some fights at a Khao Samrit Gym in Taling Chan district of Bangkok, where he's trained by Kru Jeng and managed by Anand Chantip. Kru Jeng there up on the ring, about to remove the mark on. They're sporting as usual, a very impressive quiff there. It's, I guess something I know I can't pull it off. No, well, I definitely can't pull it off. Not without a severe hair transplant anyway. Chirokit, the younger brother of one of the other stars of Max Muay Thai, Yonda Keo Samrit. Yonda been out of action for quite a while now. He broke his hand in a fight. I think that's must be about 6 months now. I think he's been out from still waiting for the hand to heal up before he can make a comeback. Got a very similar style to his brother, very aggressive, hard punches. The young Malaysian fighter, not looking intimidated, looking to trade back here. Yeah, it's going to be a very rough fight for him. He's got to get the respects here of Chirokit. Yeah. Big left hook there from him. He's certainly going to get the respect straight away here. Some good body shots from him. A hard left hook there. Yeah, standing his ground. This could turn into a thriller, this one, by the looks of it. It's shaping into one already here. Yeah. Neither wasting any time at all here. Sharp kicks now from Chirokit. Oh, yeah, nice hook from Mohammed. Took a hard right cross there, just didn't seem to faze him at all.
Jidakit there. Muhammad's still inching forward here. Landed with the body kick that time. Big elbow from here. Big kick from Muhammad. Oh! Got him backing up. In a fight here. Big left hook that time. Jidakit with a right hand over the top there. He's not having it his own way by any means here. This young Malaysian fighter looking strong. Donnie saying last night, we're starting to see more and more Malaysians here now at Max. We've seen a lot of the other neighbours of Thailand, Myanmar, Laos, Cambodia. Some of these Malaysian fighters we've seen, they've been quite impressive. He's not intimidated at all here, Mohammed. Yeah, definitely making me eat my words. Good body kick that time on the break. Right, straight back there, nice counter kick from him. Big left hook that time. Both fighters digging in with the body shots. Body attack there from Jidakit. Oh! Hard right cross as well. Not bothered at all there, is he, Mohammed? Pushing him with a big left hook again there. Staggered him. Overhand right. Another good left hook from Jidakit. Oh! Good elbow through the guard again from the Malaysian fighter there. Hard left hook. Getting slipped up on the body kick that time. We come down to the 10-second mark here in the first round. Good elbow then from the Malaysian fighter. Oh, another nice left hook to the body from Jidakit that time. Nice kick from him. End of round one.สนับสนุนโดย Max Muaythai Facebook Live และ Max Muaythai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muaythai 7 วัน 7 รายการบน Facebook Max Muaythai และบนระบบ iOS และ Android Max Muaythai Mobile App Download now on iOS and Android. So coming into the second round, explosive opening here for Muhammad Azizi from Malaysia and Jidakit Gao Samrit. Neither fighter wasting any time to get things started. Here you see Jidakit there in the red corner. Came out looking strong, but as that round went on, Muhammad stood his ground, firing back with that left hook. Connecting on quite a few occasions. Looks like he had Jidakit staggered there for a second. There's the counter shot right there. Good low kick there from Jidakit. From Muhammad. Jidakit coming in with some big hands here. Oh! Really going for it now, trying to back up Muhammad here. Muhammad in with a big left hook there though. This is going to be a test of both their characters here. Yeah, Muhammad taking a lot of shots now. Good knees from him here though. Jidakit with a good body kick, hard overhand right again there. Nice left hook to the body there. Good hard right cross again there from Jidakit. He's having a strong second round so far. Starting to open up now with the body kicks. Yeah, Muhammad just not got into the groove yet in this second round. Good left hook to the body again from Jidakit. Oh, that one's hurt him. What a shot. Perfectly placed, perfectly timed as well. Struggling to get up here. Spit the mouthpiece out. Buy himself a couple extra seconds. You can just see about 1 or 2 seconds after he got hit with that shot, turning away. Jidakit punishing the body now. Gone straight in for the kill here.
Oh, 2 hard body shots again. Muhammad looking for the elbows. Big elbows from Muhammad here. 2 more hard body shots. Seems to have got his gas back a bit here though. Another hard shot there. To the body. Again. Big elbow from Muhammad. Oh, digging in with the knees now, Jidakit. Oh, another vicious shot there. Can't keep taking them like this, surely. Showing a lot of heart here, still on his feet. Big knee there from him. Oh, big elbow, but Jidakit in with the left hook. Another vicious body shot there. Still got a minute left here in this round. Again with the left hook, hard right cross that time. Jidakit, he might punch himself out here. Yeah, good right hand that time though. Muhammad gazing over at the corner there. There's that left hook to the body again. So 20 seconds to go here in the second round. Corner of Muhammad screaming to get around the neck there and start hammering him in the clinch. Taking more hard punches here though. Starting to look a little bit fragile again there. Big knee there from Muhammad though. Oh, beautiful left hook again from Jidakit there. End of round 2.สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 7 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android So impressive second round there from Jidakit Gao Samrit, scoring with the knockdown via body shot early in that second round. Somehow Muhammad was able to get back to his feet, kept himself in the fight, still took a lot of punishment, but there it was right there. You see him turn away there, go down. Here we go. There's that vicious body shots again there from Jidakit. Somehow he managed to survive that follow-up onslaught there. Here we go, round number 3. Sharp push kick there to the body. Good work from Jidakit. Good tactics there. Just keep hammering away at that body. Oh, nice right cross there from the blue corner. Jidakit pushing forward. Big left hook from the blue corner that time. Oh! Sustained body attack again here from Jidakit. Big knees now though from Muhammad. Just keeping that jab there in the face of Muhammad. Muhammad needs to be getting into the clinch if he can, trying to just grind down Jidakit with knees here. He doesn't like the clinch knees so much. Oh, jumping in with the knee that time. Just doesn't seem to have much left here, Muhammad. Some blood coming from the nose as well there. Jidakit dropped down a gear or two here. Yeah, showing a little bit of mercy to the Malaysian fighter. High kick there from him.
with a hard left hook to the body there. Suddenly forgot about the mercy now. Going in on the kill again there. Still a minute 15 on the clock here in this third round. Staying busy with the hands. Good right hand there from the blue corner. Sharp knee again. It really could have done with seeing him do that a lot more. Jada kick coming in with another big barrage of punches now. 45 seconds to go. Oh, nice shot to the body again from Jada kick there. Trying to lob a high kick up there, Muhammad. Still getting pushed back, taking a lot of punches now. Coming down to our final few seconds here. See some of the action from that third and final round. Jada Kid staying in control throughout that round. Muhammad really unable to get anything effective off there. Trying for the elbows and the punches, but coming up a little bit short. Not much power behind that high kick as well. หลังยกผ่านไป3 ยกครับช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน Before we go to the judges' decision, let's check out the fighter prize. Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action. Watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores. Super fighter for red corner, fighter for blue corner. Max Muay Thai mobile app. มุมน้ำเงินนะครับรับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์ 5,000 บาทส่วนมุมแดงนะครับรับไปเลยเงินรางวัลซูเปอร์ไฟเตอร์ 10,000 บาท Blue corner win a fighter prize of 5,000 baht, but red corner win a super fighter of 10,000 baht. Ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, for the winner, Red corner จิรกิจแก้วสำริด อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนครับพักกันแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมามันกันต่อ Don't go anywhere. We will come back after the break. This is the champion Muay Thai.ไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศ สวัสดีค่ะชื่อสตังค์นะคะเป็นแม็กลิงเกิลนะคะ2019นะคะวันนี้นะคะจะขอเชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะจากทางบ้านนะคะมาชมมวยสดนะคะที่สนามแม็กมวยไทยที่พัทยานะคะ
ในทีวีว่าเสียวแล้วนะคะขอมาดูสดเสียวกว่านั้นเยอะนะคะเสียงต้องร้องแล้วก็เจอกันนะคะวันนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Max Muay Thai ได้ผ่านทาง iOS และ Android เพื่อติดตามรับชมมวยดูสดและย้อนหลังทั้ง 7 วันได้ อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะ สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 7 รายการบน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android Welcome back to the Champion Muay Thai Show and our fifth bout tonight at 62 kilograms. คู่ที่ 5 ในค่ำคืนนี้นะครับกับรายการ The Champion มวยไทยต้านเชือกรุ่นพิกัดน้ำหนัก 62 กิโลกรัมครับในมุมน้ำเงินคนนี้มาจากจังหวัด101 สังกัดค่ายสิงหเดชาเจียม Introducing our blue corner coming from Brighton Province. He's training out of Singha Desha Gym with professional records of 91 fights and 67 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Gan Pichit Singha Desha Gym. Welcome back, your blue corner, coming from Brighton Province, training out of Singha Desha Gym. Tonight he wants to be the 63-kilogram champion in this arena. Gan Pichit Singha Desha Gym. และนักชกในมุมแดงครับคนนี้มาจากจังหวัดขอนแก่นครับสังกัดค่ายแม็กซ์มวยไทยเจมดีกรีแชมป์มวยไทยตัดเชือกรุ่นพิกัดน้ำหนัก 63 กิโลกรัมครับ And his opponent in the red corner coming from Konkan Province, training out of Max Muay Thai Gym with professional records of 43 fights and 35 victories. He is the 63-kilogram champion, a southpaw fighter with lightning elbows. Ladies and gentlemen, please welcome Fabenung Sit Sonchitde. And entering the ring right now is the 63-kilogram champion, representing Konkan Province, training out of Max Muay Thai Gym. Put your hands together and welcome Fabenung Sit Sonchitde. So moving along now to our fifth fight on tonight's show, this one in the 62-kilogram division. Introducing first in the blue corner, Gan Pichit Singha Deka Gym. He's from Royet, 25 years old, stands at 168 centimeters, has 91 fights, 67 wins, 3 draws, and 21 losses. He trains and fights at a Singha Deka Gym, where he's trained by Chenrit Sit O and managed by Jing Max Muay Thai. His opponent in the red corner, Fa Pen Nung Sit Sontidet. His real name Rataketapong Sakyao. Comes from Konkan, Northeast Island, 23 years of age, 173 centimeters tall. He's had 43 fights, 35 wins, 8 losses. Last 4 fights at Max, a points lost to Champ Film Kong Sang Extra Cole, a points lost to Fa Kam Ram Tortor Jan Sanchai. Third round KO win over Pichit Chai Por Lung Luang Minima, and a first round KO win over One Songkran Korpan Kruk. Trains and fights out of the Max Muay Thai Gym here. A short walk across the street from the stadium, where he's trained by Ponsit Yotong and managed by Asirat Tocharan Suk. So slight height advantage for Fa Pen Nung. Just wait for both fighters get the Mong Kong removed before we get our action underway.
Mong Kong, a very important part of Muay Thai here in Thailand. Usually somebody that the fighters highly respect will have it removed in the corners before the fight. They get a final blessing as well. There we go, round number 1. Both fighters in the southpaw stance for this one. Coming out looking aggressive so far, Farpendon. Good low kick from him there. Sneaking the uppercut through there as well. Great. Oh! Great turn there, fast reaction from Kampichit. Setting up the fakes there with the teeps. Finishing up with the hands, Kampichit. Looking slick so far. Low kick, following in with a body kick now. Good, strong knee though from Farpendon. Getting to take down himself that time. Drawing a smile there from Kampichit. Trying to get the elbow in now. Oh! Big elbow from Farpendon there. Solid knee from him. Halfway through this first round. Just scoring with that left hand well there when Farpendon caught his leg there, Kampichit. Oh, nice solid straight left cross there from Kampichit. Keeping that guard tight here, Farpendon, as he marches forward. He needs to. He's shown some sharp boxing so far, Kampichit. Oh! Beautiful high kick there from Farpendon. So coming down to the 30-second mark. Oh, almost catching on the staff there at the side of the ring there with a kick coming out the ring there from Kampichit. Farpendon with a sharp body kick now. Big knee there from Farpendon. Farpendon trying to push the head of Kampichit down in the clinch there, end of round 1. สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 7 รายการบน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android So coming into our second round of our 5th fight on tonight's show. This one in the 62 kilogram division. Kampichit Singha Deka Jim in the blue corner. Farpendon Sitson Tidet in the red.
See some of the action from that opening round. Good start from both fighters. Pitch it. I'm sorry. Again, pitch it. Looking slick there. Scoring with that takedown on the break. Sharp push kick there from Phao Pen Nung. Pushing forward again here. Good body kick from him there. Keeping his balance well. And pitch it. Trying to pull the head down there of the taller fighter. Good control of the clinch so far from Phao Pen Nung. Keeping his balance there though. Oh! Big elbows from both fighters here. Oh! Oh! Finish him off here with the kick. He still wants more. He's not finished him off yet. Both going toe to toe with elbows there. One chop for shot before Phao Pen Nung switched it up with a high kick. Can he finish it here? Going in for the kill here. Big elbows from Phao Pen Nung. Good one back there from Gan Pitch it. Oh! Another sharp elbow there. I think that's going to be it. The gum shield spat out there. No. Might be proving us wrong again here. Still once more on very wobbly legs here. Showing a lot of heart. Still got a minute and a half. That's going to be it. All over in the second round. Almost too much heart for his own good there. Gan Pitch it. 3 knockdown rule in effect here at Max. So if a fighter gets knocked down 3 times in a round, the referee will step in and stop the fight. So coming back to it there, Gan Pitch it. Both fighters just going elbow for elbow, but Phao Pen Nung finishing off with that high kick, lobbing it up and over. See it again from a different angle here. Ooh. What made it worse is he was actually coming into that shot. There's that finished second elbow for the second knockdown there. Somehow managed to beat the count again there, but the final shot, the push kick. He didn't have a lot left at that point anyway. See it again one more time. Sending him back and down.เรียกได้ว่าต้องนับถือหัวใจนักชกในมุมน้ำเงินจริงๆนะครับเอาละครับก่อนจะไปฟังผลการตัดสินเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า It's time for Fighter Prize Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action. Watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores. No prize. Max Muay Thai mobile app. Alright, ladies and gentlemen, after just 2 rounds of action, we have a winner by way of technical knockout, red corner, Phao Pen Nung, Sit Sothidet. เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนสำหรับตอนนี้พักชมข่าวพระราชสำนักสักครู่เนี่ยฮะเดี๋ยวก็กลับมามันกันต่อกับรายการ The Champion มวยไทยตัดเชือก Champion มวยไทยตัดเชือก ไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มัน ยาง ปาล์ม
ข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศ สวัสดีค่ะ ชื่อสตังค์นะคะ เป็นแม็กดิงเกิลนะคะ 2019 นะคะ วันนี้นะคะจะขอเชิญเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ จากทางบ้านนะคะ มาชมมวยสดนะคะ ที่สนามแม็กมวยไทยที่พัทยานะคะ ในทีวีว่าเสียวแล้วนะคะ ขอมาดูสดเสียวกว่านั้นเยอะนะคะ เสียงต้องร้อง แล้วมาเจอกันนะคะ วันนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Max มวยไทยได้ผ่านทาง iOS และ Android เพื่อติดตามรับชมมวยดูสดและย้อนหลังทั้ง 7 วันได้ อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะ สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 7 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android สวัสดีค่ะ น้องสิน Max Ringle 2019 ค่ะ ชม Max มวยไทย 7 วันเต็มได้ที่ช่อง Spring 26 ค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะรับรองว่ามันจุกเกี่ยวแน่นอน เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศ สวัสดีค่ะ ชื่อสตังค์นะคะ เป็นแม็กดิงเกิลนะคะ 2019 นะคะ วันนี้นะคะจะขอเชิญเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ จากทางบ้านนะคะ มาชมมวยสดนะคะ ที่สนามแม็กมวยไทยที่พัทยานะคะ ในทีวีว่าเสียวแล้วนะคะ ขอมาดูสดเสียวกว่านั้นเยอะนะคะ เสียงต้องร้อง แล้วมาเจอกันนะคะ วันนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Max มวยไทยได้ผ่านทาง iOS และ Android เพื่อติดตามรับชมมวยดูสดและย้อนหลังทั้ง 7 วันได้ อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะ สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 7 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศ สวัสดีค่ะ น้องสิน
Max Ringo 2019 ค่ะ ชม Max มวยไทย 7 วันเต็มได้ที่ช่อง Spring 26 ค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะรับรองว่ามันจุกเยอะแน่นอน สวัสดีค่ะชื่อสตางค์นะคะเป็นแม็กลิงเกิลนะคะ2019นะคะวันนี้นะคะจะขอเชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะจากทางบ้านนะคะมาชมมวยสดนะคะที่สนามแม็กมวยไทยที่พัทยานะคะในทีวีว่าเสียวแล้วนะคะขอมาดูสดเสียวกว่านั้นเยอะนะคะเสียงต้องร้องแล้วก็เจอกันนะคะวันนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Max มวยไทยได้ผ่านทาง iOS และ Android เพื่อติดตามรับชมมวยดูสดและย้อนหลังทั้ง 7 วันได้ อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะ สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 7 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศ สวัสดีค่ะน้องสิน Max Ringo 2019 ค่ะ ชม Max มวยไทย 7 วันเต็มได้ที่ช่อง Spring 26 ค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะรับรองว่ามันจุกเยอะแน่นอน สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 7 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศ มะนาวทำอะไรอยู่ครับ กำลังดูคลิปมวยไทยอะค่ะ ย้อนหลังผ่านทางแอปพลิเคชัน Max มวยไทยค่ะ วันนี้ก็ทุกคนสามารถดาวน์โหลดกันได้ฟรีแล้วนะคะ ทั้ง Android แล้วก็ iOS ด้วยก็อย่าลืมดาวน์โหลดกันนะคะ
นุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 7 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศ สวัสดีค่ะ น้องสิน Max Ring Girl 2019 ค่ะ ชม Max มวยไทย 7 วันเต็มได้ที่ช่อง Spring 26 ค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะรับรองว่ามันจะเกี่ยวแน่นอน มะนาวทำอะไรอยู่ครับ กำลังดูคลิปมวยไทยค่ะ ย้อนหลังผ่านทางแอปพลิเคชัน Max มวยไทยค่ะ วันนี้ก็ทุกคนสามารถดาวน์โหลดกันได้ฟรีแล้วนะคะ ทั้ง Android แล้วก็ iOS ด้วยก็อย่าลืมดาวน์โหลดกันนะคะ เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศ สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 7 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android สวัสดีค่ะ น้องสิน Max Ring Girl 2019 ค่ะ ชม Max มวยไทย 7 วันเต็มได้ที่ช่อง Spring 26 ค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะรับรองว่ามันจะเกี่ยวแน่นอน ไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศ สวัสดีค่ะ ชื่อสตังค์นะคะ เป็นแม็กลิงเกิลนะคะ 2019 นะคะ วันนี้นะคะจะขอเชิญเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ จากทางบ้านนะคะ มาชมมวยสดนะคะ ที่สนามแม็กมวยไทยที่พัทยานะคะ ในทีวีว่าเสียวแล้วนะคะ ขอมาดูสดเสียวกว่านั้นเยอะนะคะ เสียงต้องร้อง แล้วก็เจอกันนะคะ
วันนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Max Muay Thai ได้ผ่านทาง iOS และ Android เพื่อติดตามรับชมมวยดูสดและย้อนหลังทั้ง 7 วันได้ อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ น้องสิน Max Ring Girl 2019 ค่ะ ชม Max มวยไทย 7 วันเต็มได้ที่ช่อง Spring 26 ค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะรับรองว่ามันเกี่ยวแน่นอน สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 7 รายการบน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App download now on iOS and Android The Champion Muay Thai 4-man tournament. Now we journey to the 6th bout of the night at 56 kilograms. คู่ที่ 6 ในค่ำคืนนี้นะครับกับรายการ The Champion มวยไทยตัดเชือกรุ่นพิกัดน้ำหนัก 56 กิโลกรัมในมุมน้ำเงินครับคนนี้มาจากจังหวัดเพชรบุรีสังกัดค่ายทอพราน 49 ครับIntroducing our blue corner coming from Phetchaburi province. He's training out of Top Pran 49 gym with professional records of 79 fights and 57 victories. Ladies and gentlemen, please welcome กองพรบ Top Pran 49.Welcome your blue corner coming from Phetchaburi province, training out of Top Pran 49 gym, 79 professional fights and 57 professional victories. Put your hands together for กองพบ Top Pran 49 และนักชกในมุมแดงครับคนนี้มาจากจังหวัดยะโสธรสังกัดค่ายดาบรันสารคามเจียมAnd his opponent in the red corner coming from Yasothon province. He's training out of the Bran Sarakam gym with professional records of 71 fights and 55 victories. Ladies and gentlemen, let's hear for Pet Yaso, the Bran Sarakam. And entering the ring right now is your red corner, coming from Yasothon province, training out of the Bran Sarakam gym, 71 professional fights and 55 professional victories. Let's hear for Pet Yaso, the Bran Sarakam. So moving on now to our 6th fight on tonight's show, just one fight away from our 4-man champion Muay Thai finals. And introducing first in the blue corner, Kong Pop, Tall Pran 49. He's from Phetchaburi, 24 years old, stands at 165 centimeters, has 79 fights, 57 wins, 2 draws, and 20 losses. His last 3 fights here at Max, actually 4 fights here at Max, he had a points win against Masimok Cho Pachapon. On the same night, a first-round KO loss against Rung Ubon Gym. And in his second appearance here at the Max Muay Thai Stadium, he had a points win against Nampet So Taritap. And on the same night, a points loss against Susuk Soto Mao Bang Lamung. He trains and fights out of Tall Pran 49, where he's trained by Dek Pnom Luk Pra Pat, and managed by Po To To Pertsak Notapon Piwat.
His opponent in the red corner, Pet Yaso Dab Nสารคาม. His real name Samad Bangtong. Comes from Yasaton, northeast Thailand. 23 years of age, 165 centimeters tall. Had 71 fights, 55 wins, 16 losses. Last 4 fights at Max. A points lost to Nusanchai Saw Saman Garment. Points win over Luke Kromaluang, Chorchanatip. Points win over Pet Patea Pet Asira, and a points loss to Susuk Soto Malbang Lamong. Trains and fights at the Dab Nสารคามgym in Mahasarakam. He was trained by Payanon Korsapao Tong, and he's managed by Ponpadi Tongmani and Niran Yotsapon. So Southpaw stands for Kong Pop. Orthodox stands for Pet Yaso. Pet Yaso got that relentless clinch and knee style. Really does know how to grind his opponents down. Incredible stamina and all normally. Both these two are decent level in the stadium. I think Kompok possibly a Thailand champion back in the day, if I remember right. He also could quite possibly have won one of the tournaments on the Petchindy Toyota tournaments as well at some point, if I remember right. Taking some good knees right now from Pet Yaso. Pet Yaso will just... This is his style of fighting. He just comes forward, tries to grind you down like this. So sinking 2 good knees there into the body of Kong Pop. Starting to open up with the elbows now. Good knee there from Pet Yaso. Still got a minute 15 on the clock here in the first round. The referee just trying to urge both fighters on here. Pet Yaso is still the slightly more aggressive of the 2 fighters. Head buried in the chest there of Kong Pop, working the knees. Push kicks from Pet Yaso here, trying to keep Kong Pop at range. Good hard high kick there from Pet Yaso, marching in again here. To the clinch again, just scrambling for position there. Good knee from Pet Yaso. End of round 1. สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 7 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android. So coming into the second round here of our 6th fight, Kong Pop, Tall Pran 49 from Phetchaburi in the blue corner.
Pet Yaso, Dabran Salakam from Yasoton in the red. See some of the highlights from that opening round. Good work from Pet Yaso. Looking dominant there inside the clinch. Keeping the head buried in the chest of Kong Pop. Working the knees. So a little bit more aggressive now, Kong Pop. Trying to open up with the boxing, but Pet Yaso getting right back into the clinch. Good takedown there from Kong Pop. Still marching in here. Good and solid knees now from Pet Yaso. Loves to get that lock on. It's the last thing that Kong Pop wants to do. Try and get caught up in that lock. Good elbows from Kong Pop there. Some solid knees still coming in for Pet Yaso. Oh! Big elbows from the blue corner here. Sharp knee there from Kong Pop. See how he comes in from behind those punches as well, very well. Pet Yaso doesn't just walk into the clinch, get picked off on his way in. Always got something he's trying to get himself into range with. Whether it's the punches, a push kick. Kong Pop determined to try and get something out of it with the elbows there. Beautiful elbow there from him. Oh, sharp right hand there from Kong Pop. Halfway to go here in the second round now. Pet Yaso determined to get back into that clinch. Good strong lock here from Pet Yaso. Head down low there. Power in the knees in here. 3 or 4 unanswered knees from Pet Yaso. Good punches from Kong Pop here. Oh! Sharp elbow there. Knocking Pet Yaso off track there briefly. Pet Yaso still grinding these knees in here. Working the knees now from the outside there, Pet Yaso. That push kick coming in as well as he tries to get himself in to range. Some swelling across the bridge of the nose there. A little cut too from on Pet Yaso. Another sharp elbow from Kong Pop. Good body kick from Pet Yaso that time. Still definitely the busier of the two. End of round 2.สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 7 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android. So coming into the third and final round now, Kong Pop, Tall Pran 49 in the blue, Pet Yaso, Dabran Salakam in the red. See some of the action from that second round. Beautiful elbows coming in from Kong Pop. Opening up well with the hands. There's that right elbow caught Pet Yaso across the nose.
catching him with the right hook as well. Here we go, final round. Straight away, Petrosol wants to take it straight into the clinch again here. Good elbow from Kongpop again, trying to unsettle him. Got that vice-like lock on again there, Petrosol. Seems like that might be his only choice at this point, is that trying to catch him with one of those elbows on the way in. Good rising elbow there from him, another good elbow. Oh! Again! Petrosol, he's just like an octopus. He's like, it's almost like he's got 8 arms. He hasn't, but they're coming in from everywhere. He's getting tagged with some big vicious elbows. Hasn't been cut. Still pushing forward. He's got that slight, you said it before in the last round, that swelling coming up on the nose there, but other than that. Oh, good elbow again. Trying for some elbows of his own there. Good knee from Kongpop there. Big punches and elbows now from Petrosol as he marches forward again, determined to get inside here. Big knees across the back of Kongpop there. You gotta wonder what Kongpop is thinking. He's hit him with everything. Getting a warning there for holding onto the ropes. Doubling up on the knees that time, Petrosol. Still got a minute 10 here on the clock in the third round. Good sharp knee through the middle. 2 good knees from Petrosol there. Good punches, spirited punches coming in from Kongpop here. Another good couple of elbows from him, but Petrosol will not be denied here. 40 seconds left. See, as soon as the referee breaks him. Oh! Good elbows now coming in from Kongpop. Petrosol taking a knee on the way down, but marching forward immediately Running here. across the ring there to get back into the fray. You've got to admire his heart, Kongpop, his determination to get something out of this fight. Good turn from him there. Petrosol climbing on the ropes again there, just on the bell. So see some of the highlights from that third and final round. Kongpop trying to score with the elbows. Petrosol, see him for the most part doing well defending those elbows with his forearms there. Getting himself into the clinch. Before we go to the judge decision, and now it's time for Fighter Prize. Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action. Watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores. Fighters for blue and red corner. Max Muay Thai mobile app. ชกกันมันแบบนี้นะครับรับอะไรเงินรางวัลไฟเตอร์คนละ 5,000 บาท Both boxers win a fighter prize of 5,000 baht each. Alright, ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, Edyeso, ดาบรันสารคามอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนครับช่วงหน้าร่วมกันเป็นสักขีพยานในศึกชิงแชมเปี้ยนรุ่นพิกัดน้ำหนัก 58.5 กิโลกรัม Don't change the channel, witness the final fights of the 58.5 kilogram tournament championship
When we come back, this is the champion Muay Thai. Max Ring Girl 2019 ค่ะชม Max มวยไทย7วันเต็มได้ที่ช่อง Spring 26 ค่ะแล้วมาเจอกันนะคะรับรองว่ามันจะเกี่ยวแน่นอนเกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดินปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโตและปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิตปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทยคุณภาพเต็มแม็กซ์หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศสนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย7วัน7รายการ You are watching the champion Muay Thai 4-man tournament live from Max Muay Thai Stadium in Thailand. And now a moment that you have been waiting for. The final fight of the 58.5 kg tournament championship. And who will be the champion? Let's find out. และตอนนี้นะครับถึงเวลาที่คุณผู้ชมทุกท่านรอคอยแล้วนะครับเพราะว่านี่คือคู่ชิงแชมป์ของเรารุ่นไม่เกินน้ำหนัก 58.5 กิโลกรัม and our first tournament finalist representing Ratchaburi ladies and gentlemen let's hear it for ศักดิ์นรงค์ ช.เดชาLadies and gentlemen, let's give him a big round of applause. Entering the ring right now is your first tournament finalist, representing Ratchaburi Province. Let's hear it for ศักดิ์นรงค์ ช.เดชา and his opponent in the red corner representing อุบลราชธานี ladies and gentlemen please welcome เพชรนรินทร์เสถียรมวยไทยเจAnd entering the ring right now is your second tournament finalist, fighting out of the red corner, representing Ubon Rajthani Province, aka the Cannon Punches. Ladies and gentlemen, please welcome เพชรนรินทร์เสถียรมวยไทย So here we have the fight we've all been waiting for tonight, the final of our champion four-man tournament. In the blue corner, we haveศักดิ์นรงค์ ช.เดชา. In the red corner, เพชรนรินทร์ เสถียร Muay Thai. 3 rounds, possibly 4, to decide who's going to be going home tonight with 50,000 baht and a champion belt. The runner-up will get 30,000 baht.
Yeah, you got to say neither fighter really having an easier route to the finals than the other. No. Here we go, round number one. Both fighters, you'd have to say, probably not the favourites as well. Both in the blue corner in their semi-final fights. Traditionally, the red corner tends to be the slight favourite. Big punches coming in from both here. Narong outworking Tr Pran 26 in his fight in the clinch, especially with some long stabbing knees. Good left hook there from Petnarin. Petnarin the more aggressive of the two in the if you talk of the semi-finals. Yeah, the only thing going against him really is he seemed to start to slow down a little bit in that third round. Petnarin. Sharp knee there from Saknarong again. Coming to a stalemate inside the clinch. Oh! No stalemate there though. The left hook from Petnarin, and it's all over in literally 1 minute 15 seconds of the opening round. Out cold there for a second. He's back to it now. Beautiful left hook there from Petnarin. See over to pay his respects to his opponent there. So let's see if we can see it here from a different angle. Came out with the left hooks. Went to the body, went upstairs. We saw him in his semi-final fight. Very hand heavy in the opening round. Boom. Textbook left hook there. Out before he even hit the canvas. Yeah. See the way the head twisted round on the neck there. It's one of those shots he didn't see coming there, not prepared for it, and very, very tough to come back from there. Now, เราไปลุ้นรางวัลกันดีกว่า It's time for Fighter Pride. Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action. Watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores. No prize. Max Muay Thai mobile app. Alright, ladies and gentlemen, after just one round of action, we have a winner by way of technical knockout, red corner, Petnarin Satien Muay Thai. เอาละครับและในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณชนาทิพย์อินอุดมครับขึ้นมาบนเวทีนะครับลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณผลพรามขาวครับนี่นะครับท่านทั้งสองเป็นรองในสนามแม็กซ์มวยไทยนะครับลำดับถัดไปที่ขาดไม่ได้เลยขอเรียนเชิญคุณธงทรงเป็นทรัพย์รองประธานบริษัทแม็กซ์มวยไทยจำกัดขึ้นมามอบรางวัลบนเวทีนะครับสำหรับรองชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัล 30,000 บาทขอเรียนเชิญคุณชนาทิพย์อินอุดมเป็นผู้มอบครับไม่อยู่ลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญคุณผลพรามขาวรองนายสนามแม็กซ์มวยไทยมอบเงินรางวัล 50,000 บาทให้กับผู้ชนะของเรามาถึงช่วงเวลาสำคัญของรายการครับขอเรียนเชิญคุณธงทรงเบียนทรัพย์รองประธานบริษัทแม็กซ์มวยไทยคาดเข็มขัดในแชมเปี้ยนมวยไทยแต่เชือกรุ่น 58.5 กิโลกรัมให้กับนักชกในมุมแดงครับเพชรนรินทร์เสถียรมวยไทยเอาละครับสำหรับตอนนี้พักสักครู่นี่ฮะเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อกับรายการ The Champion มวยไทยตัดเชือก
ษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค ทั้งข้าว อ้อย มันยางปาล์มข้าวโพดและผักผลไม้ ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพผลผลิต ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ หาซื้อได้ตามร้านขายปุ๋ยทั่วประเทศ สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 7 รายการ บน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android สวัสดีค่ะ น้องสิน Max Ring Girl 2019 ค่ะ ชม Max มวยไทย 7 วันเต็มได้ที่ช่อง Spring 26 ค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะรับรองว่ามันจุกเกี่ยวแน่นอน Welcome back to the last part of the Champion Muay Thai 4-man tournament. For the bottom line tonight, Phech Narin Sathian Muay Thai from Ubon Rajthani has become the new 58.5 kg champion. เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรียกได้ว่ามันทุกคู่และก็เรียกได้ว่าโอ้โหมีแต่เรื่องที่น่าตื่นเต้นนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้หมดหน้าที่ของเรา2คนแล้วพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลา 18:25 นาทีแบบนี้ทางช่องสปริง 26 สำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ